Вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулчӗ. Шӗкӗр хулара вӑл Раҫҫей министерствисен ертӳҫисемпе тӗлпулусем ирттерчӗ. Правительство Пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев йӗркеленӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Унта ял тӑрӑхӗсене малалла аталантарас тӗллевлӗ программӑна сӳтсе яврӗҫ. Мускаври канашлӑва ялсене хӑтлӑх кӗртессипе малта пыракан регионсен ертӳҫисене йыхравланӑ. Шупашкара таврӑнсанах Михаил Игнатьев министрсен кабинечӗн пайташӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Вӗсене пулас программӑн тӗп тӗллевӗсемпе, унта палӑртнӑ ӗҫсемпе паллаштарчӗ. Асӑннӑ программӑна хатӗрленӗ чухне Чӑваш Ен опытне те шута илнӗ. Уйрӑмах яллӑ вырӑнсенче шкулсем ҫӗкленине, клубсемпе культура ҫурчӗсем тунине, ҫулсем хывнине, фельдшерпе акушер пункчӗсем уҫнине. Ялсен сӑн-сӑпатне ҫӗнетме кӑҫал ҫӗршыв хыснинче тата 25 миллиард тенкӗ хушма укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес ҫулсенче кашнинчех икҫӗршер миллиард тенкӗ. Пӗтӗмпе вара 5 ҫулта ял тӑрӑхӗсене аталантарас программӑна пурнӑҫа кӗртме 1 триллион тенке яхӑн усӑ курӗҫ. Ӗҫлӗ хута тишкернӗ май Михаил Игнатьев унта ялсенче сывлӑх сыхлавне, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелессине, ҫул-йӗрпе транспорт ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрасса каларӗ. Чӑваш Еншӗн ҫӗнӗ программа питех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паян кун тӗлне республикӑра пурӑнакан 450 пин ҫын ялсенче тӗпленнӗ. Ку вӑл пӗтӗм халӑхӑн 38 процентне яхӑн. Раҫҫейри ял тӑрӑхӗсене аталантарас программӑна пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗччен йӗркелесе ҫитермелле. Унта регионсен сӗнӗвӗсем тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ министрсене программӑри ӗҫ-пуҫа пурнӑҫлас тӗллевпе халех татӑклӑ тӗллевсем палӑртма хушрӗ. Правительствӑн кашни пайташӗ федераци министерствисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Ҫак эрнере министрсем республикӑн кӑҫалхи хыснине улшӑнусем кӗртес ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Халӗ вӑл 7 миллиард тенкӗ ытла ӳсесси паллӑ. Хушма укҫана сывлӑх сыхлавне аталантарма, ҫул-йӗр хывма тата юсама, ҫутҫанталӑка сыхлассипе тата тавралӑха упрассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем тума ярӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарасси те Чӑваш Енре яланах малти вырӑнта. Кӑҫал Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснарта 160 вырӑнлӑ шкул ҫурчӗ ҫӗклеме пуҫлӗҫ. Районсемпе хуласенче ача сачӗсем тума, юсама миллионшар тенкӗ пӑхса хунӑ. Кӑҫалтан ҫӗршыв шайӗнче Атӑла сыватасси проект пурнӑҫа кӗме пуҫлать. Хушма укҫаран 500 миллион тенкӗпе шӑпах аслӑ юханшыва упрассипе, тасатассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем тумалла. Харпӑр хӑй ӗҫне пуҫлакан усламҫӑсене те пулӑшма палӑртать республика ертӳлӗхӗ. Вак усламра тӑрӑшакансем аталанма кивҫен укҫа илес текенсене ҫӑмӑллатнӑ кредитсем парӗҫ. Ҫитес 3 ҫулта сывлӑх сыхлавӗнче вӑй хуракансен ӗҫ укҫине 2 хут ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Поликлиникӑсене, фельдшерпе акушер пункчӗсене ҫӗнетме, васкавлӑ пулӑшу машинисем туянма 2 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Кашни районпа хулана тивекен укҫа-тенкӗ те кӑҫал пӗлтӗрхинчен ытларах пулӗ. Кӑҫалхи хысна калӑпӑшӗ, тупӑшсемпе тӑкаксен шайлашӑвӗ, пӗлтӗрхи бюджет еплерех пурнӑҫланни. Ҫак ыйтусене эпир Чӑваш Республикин правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗпе, финанс министрӗпе Светлана Енилинӑпа сӳтсе яврӑмӑр. Светлана Александровна, ҫулталӑк пуҫланчӗ кӑна-ха, эпир вара республика хыснине улшӑнусем кӗртме пуҫларӑмӑр. Январь уйӑхӗнчех. Мӗнпе ҫыхӑннӑ вӑл ҫакӑ? Ҫак, паллах, ҫыхӑннӑ пирӗн республикӑна ҫӗнӗ укҫасем килесси пирки федераци шайӗнчен. Тавӑрса памалла мар укҫасем. Ҫак тупӑшӗ унӑн, ҫак шайӗ 4 миллиарда яхӑнах. Ҫак 4 миллиарда яхӑн пире Россия Федерацийӗн федеральнӑй бюджетӗнчен Чӑваш Республикине парса хӑварма йышӑнусем йышӑннӑ. Ҫакӑнпа та ӗнтӗ пирӗн ҫак укҫасене бюджета хамӑрне ҫырмалла, палӑртса хӑвармалла. Тата унсӑр пуҫне ҫак укҫасемӗн килекен, Мускавран килекен укҫасен софинансировани тетпӗр ӗнтӗ. Ҫакӑнта пирӗн хамӑрӑн укҫана та хушса хумалла. Ҫак хамӑр укҫана хушса хумаллине вӗт бюджетра вӑл кашни пӗр тенкӗ укҫи пулсассӑн та вӗт-ха унта палӑртса хӑвармалла, кӑш мероприятине каять вӑл. Мӗнле мероприятине? Ячӗм кӑна мар, ҫак кашни мероприятин пирӗн унта код бюджетной классификаци тетпӗр ӗнтӗ. Ҫав классификаципе палӑртса хӑвармалла. Ҫавӑнпа та пирӗн бюджета ҫӗнӗрен йышӑнса ҫак укҫасене палӑртса хӑвармалла. Мӗншӗн тесессӗн 15 февральччен пирӗн министерствӑсем федераци министерствипе соглашенисем пусмалла ҫак укҫаны илесси пирки. Енчен те эпир ҫак ӗҫсене туса ирттермесен вӑхӑтра ҫак укҫасем вӗсем килмессе те пултараҫҫӗ пирӗн. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн. Ҫак срокӗсене пурин те пӑхӑнса йӗркеллӗ ҫак сроксенче туса хӑвармалла. Эпир паллах шанатпӑр ӗнтӗ палӑртнӑ вӑхӑтра кирлӗ тивӗҫлӗ ӗҫсене, ӗҫ хучӗсене вӑхӑтра ҫырса кирлӗ ҫӗре ҫитересси. Ҫапла пулать. Эсир калар-ха кунта 4 миллиард хушма укҫа пирки. Таҫта ларусенче илтнӗччӗ унта урӑхларах цифрӑсем, 78 миллиард пирки. Е эпир тӗрлӗ тапхӑрта килекен укҫасем пирки калаҫатпӑр? Эпир эсир илтнӗ, эсир тӗрӗс илтнӗ, 8 миллиард пирӗн хамӑрӑн бюджетӑн тӑкакӗ хӑпарать, 8 миллиард. Вот 4 миллиарчӗ ӗнтӗ пирӗн хӑпарать ҫак федерацинчен килекен укҫасемпе. Каламалла. Вот ҫавӑнпа вӑл пӗтӗмӗшле хӑпарать, тӑкакӗ бюджетӑн вӑл 8 миллиард ӳсет. Паллах, ҫынсен пӗлес килет, хушма укҫа вӑл ӑҫта, мӗн тума кайӗ-ши? Ун пирки паян калама хатӗр эпир. Паллах, калама хатӗр. 2 миллиарчӗ пирӗн каять здравоохраненине. 2 миллиардларах ҫак эпир шкулсем, садиксем тата ытти объектсем, ҫулсем тӑвасси, капитальный расходы теприн те ҫавӑнта палӑртса хӑваратпӑр. Тата хӑпартатпӑр 2 миллиарда яхӑнах ҫак малый бизнес теприн те эпир предпринимательсене пулӑшма, усламҫӑсене пулӑшмашкӑн тӗрлӗ енӗпе палӑртса хӑваратпӑр. Кунта ытларах ӗнтӗ вӗсем микрокредитовани теприн ҫавӑнта пулӑшма ҫак пирӗн предприятисем вӗсем хӑйсем кредит илсе, хӑйсем малалла аталанма ӗҫсем тума пулӑшатпӑр вӗсене. Ҫак Канашра пирӗн моногород пур, ҫавӑнта ӗҫлекен предприятисене пулӑшма палӑртса хӑварнӑ пулӑшусем. Вак усламҫӑсене паракан кредитсен виҫи, ҫак ҫулталӑкри виҫи 8% ҫурӑран пысӑкрах пулмалла мар тесе ҫирӗплетнӗ пек астӑвап. Ҫамӗк ҫирӗплетсе хӑварнӑ, паллах, кам ҫак критерисене ӗнтӗ пӑхӑнать, ҫав критерисемпе илме пулать ҫак кредит укҫисене. Пирӗн республика хыснинче ытти ҫулсене пӑхсан та кашни виҫҫӗмӗш тенкӗ вӗрентӳ ӗҫне, шкул ӗҫне аталантарма кайса пырать. Кӑҫалхи бюджетра ҫакӑн пек теме пултаратпӑр эпир? Паллах, кӑҫалхи бюджетре те ҫакӑн пек теме пултаратпӑр. Эсир тӗрӗс каласа хӑвартӑр, ҫакӑн хамӑр тӑкаксем, ҫак вӗрентӳне яракан тӑкаксем ытти регионсемпе танлаштарсан эпир нумайрах яратпӑр. Ҫак пӗтӗм бюджет тӑкакӗнчен илсессӗн. Ку ӗнтӗ вӑл чӑнах та пирӗн ҫак вӗрентӳ енӗпе питӗ нумай проектсем. Паллах, ӗнтӗ эпир результатсем те куратпӑр, пирӗн ачасем лайӑх показательсем кӑтартаҫҫӗ. Единый госэкзамента ӗнтӗ ЕГЭ-ре калатпӑр эпир. Паллах, пирӗн олимпиадӑсенче те Раҫҫей шайӗнче нумай ачасем приз илеҫҫӗ, пӗрремӗш вырӑнсем илеҫҫӗ. Паллах, ӗнтӗ кунта пирӗн ҫӗнӗ проектсем те пулаҫҫӗ. Талантлӑ аталаннӑ ачасене ытларах пулӑшу парасси. Тата пӗлтӗр астӑватӑр ӗнтӗ эпир глава каланипе ҫӗнӗ проект пулчӗ пирӗн. Шкула наукӑна ҫывӑхлатас, наукӑпа шкула ҫывӑхлатас пирки ҫак проект малалла хӑйӗн аталанӑвӗ пулать. Ҫакӑн валли те укҫа-тенкӗ палӑртса хӑварнӑ. Тата, паллах, эпир шкул образовани вӗрентӳ енӗпе шкулсем тӑвасси, садиксем тӑвасси, вот самый нумай садик хута яни, наверное, кӑҫалхи ҫул пулма та пултарать, историне те кӗрсе юлма пултарать, потому что мӗншӗн тесессӗн ҫак бюджетра эпир сахалтан та 14 садик валли укҫа парса хӑварнӑ. Енчен те кирлӗ пулсан ытларах та тума пултаратпӑр. Урӑхла каласан, ку вӑл пуласлӑха калакан инвестицисем теме пулаҫҫӗ. Тӗрӗс, ку пуласлӑх инвестицийӗ. Ачасене вӗрентес енӗпе ачасем валли палӑртса хӑварнӑ укҫасем, паллах, вӑл пуласлӑх инвестицийӗ. Светлана Александровна, халӗ пурте пӗтӗмлетеҫҫӗ иртнӗ ҫула, районсенче, хуласенче те, паллах, республика хыснишӗн, республика укҫи-тенкине мӗнле усӑ курнишӗн тата ун тупӑш тӑкак пайӗшӗн те, паллах, сирӗн министерство, финанс министерстви яваплӑ. Эсир хӑвӑр пӗтӗмлетни, цифрӑсене пӗлтӗрхи бюджета мӗнле пурнӑҫлани пирки паян каласа хӑварма пултаратпӑр-и? Пӗлтӗрхи бюджета эпир палӑртса хӑвартӑмӑр. Вӗсен мӗнле тупӑшпа тӑкакпа палӑртса хӑварни ӗнтӗ пани вӑл цифрӑсене эсир хӑвӑр та курнӑ пуль. Эпир пӗлтӗр, паллах, Хӑпартрӑмӑр хамӑрӑн тӑкаксене 10% ытларах та. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн, пӗлтӗрхипе мар ӗнтӗ, 2017 ҫулхипе танлаштарсассӑн, малтанхи ҫулпа танлаштарсан, паллах, ку питӗ пысӑк, лайӑх показательсем. Ну, ку калать ӗнтӗ, чарӑнса тӑмалла мар пирӗн малалла утмалла. Кӑҫалхи бюджетра эпир хамӑр тӑкаксене 50 миллиард 50 миллиардран та ирттертӗмӗр. Районсемпе хуласене республика укҫа-тенкӗпе паракан пулӑшу ҫулсеренех ӳссе пырать тесе пӗлтӗр те вӑл ӳснӗ, кӑҫал та ӳсесси ахӑртнех паллах ӗнтӗ вӑл. Ҫав вӑхӑтрах пулӑшу ӳссе пыни вӑл вӗсене хӑйсене кахаллатса ямасть, хӑйсен тупӑш пайне вӗсем мӗнлерех тытса пыраҫҫӗ районсемпе хуласем пирӗн? Чӑнах та эпир районсемпе, хуласемпе ҫак енӗпе ӗҫлетпӗр, кашни кунах ӗҫлетпӗр. Вӗсемпе кашни ҫул соглашени те пусатпӑр. Кашни район хӑйӗн тупӑшне ҫак палӑртса хӑварнӑ процентран сахал мар хӑпартасси пирки. Пирӗн пӗлтӗрхи соглашенисене пӑхсассӑн пӗтӗмӗш районсем, хуласем пурте тенӗ пекех ӗнтӗ. Ну, паллах, виҫӗ муниципалитете ҫитеймерӗ хӑпартса ҫак пӑхса тухнӑ соглашенинче пӑхса тухнӑ процентсене. Камсем-ши вӗсем? Вӗсем, сӑмахран, Аликовский район хӑпартса ҫитереймерӗ, Шупашкар хули тӑкакӗ ҫитеймерӗ. Ҫавӑнпа та вӗсемпе ӗнтӗ эпир малалла ӗҫлетпӗр. Светлана Александровна, паллах, вӑл бюджет укҫи хысна мӗн чухлӗ пуян пулсан та, шел пулин те, укҫа тени вӑл нихҫан та ытлашши пулмасть, ҫитмесси ҫеҫ пултарать. Ҫавӑнпа та, тен, кӑҫал та министерствӑсем, тӗрлӗ ведомствӑсем, тен, район-хуласем тӗрлӗ проектсем пурнӑҫламашкӑн ыйтнӑ укҫасемпе тивӗҫтереймен тӗслӗхсем пулнӑ-ши? Ну, кунта палӑртса хӑвармалла, бюджет вӑл йышӑнма пултарать. Ҫак тӗрӗс расчетсем туса панӑ пулсан, пӗтӗм кирлӗ документсене палӑртса хӑварса вӗсене панӑ пулсан ҫак хыснана кӗртсе хӑварма, бюджета кӗртсе хӑварма. Енчен те ҫак документсене палӑртса хӑвар веҫех туса ҫитереймен пулсан, паллах ӗнтӗ, вӑл мероприяти или вӑл заявление йышӑнма пултарайман. Ҫавӑнпа та мӗн палӑртса тӗрӗс пӗтӗм правилӑпа ҫитернӗ пулсассӑн, расчетсене туса пӗтернӗ пулсан, пӗтӗм министерствӑн район заявкисемсем пурте йышӑннӑ, бюджетра палӑртса хӑварнӑ. Тавтапуҫ. Кӑҫала та палӑртни, ҫитес ҫулсене те палӑртни пурнӑҫланса пытӑрччӗ. Тавтапуҫ. Чӑваш Республикин 2018-мӗш ҫулхи аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсем паллӑ. Вӗсене Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура пӗлтерчӗҫ. Малтанхи ҫулхипе танлаштарсан пӗлтӗрхи ӗҫсен пӗтӗмлетӗвӗ лайӑхрах. Экономикӑри чи витӗмлӗ те пӗлтерӗшлӗ кӑтарту промышленность аталанӑвӗ. Производство индексӗ 101% ытларах. Транспорт хатӗрӗсем кӑларасси 122% ҫитнӗ. Хутран хатӗрленӗ таварсен калӑпӑшӗ 118%-па танлашнӑ. Пурӗ 220 миллиард тенкӗлӗх тавар сутма пултарнӑ Чӑваш Енри предприятисем. Промтрактор вагон, промтрактор промлит пӗрлешӳсем ҫӗнӗрен вӑй илни 1700 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май панӑ. Вӗсенче халӗ те ӗҫ вырӑнӗсем чылай, 2000 яхӑн. 2018-мӗш ҫулта тулашри суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 550 миллион долларпа танлашнӑ. Республикӑри тавар кӑларакансем чикӗ леш енне малтанхинчен 16% яхӑн нумайрах сутнӑ. Импорт текенни вара 8% ӳснӗ. Ку вӑл пирӗн енче туса кӑларакан япаласем тӗнче шайӗнче те тивӗҫлӗ вырӑн тупнине ҫирӗплетет. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем те пӗлтӗр чикӗ леш енче тавар сутассине самай ӳстернӗ. Сӑмах май, ҫӗр ӗҫченӗсен кӑтартӑвӗсем 2018-мӗш ҫулта промышленноҫринчен те аванрах, 102%-па танлашаҫҫӗ. Кунта 60 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланӑ, 500 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Укҫа кӑна мар, кашни япалах шута юратать. Ҫӗр лаптӑкне, ҫурт таврашне, пур пурлӑха та хут ҫине ҫырса хумалла. Ҫак енӗпе пӗлтӗр республикӑн тӗп хулинче нумай ӗҫленӗ. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсемпе тата кӑҫал тумалли ӗҫсемпе Шупашкар ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗҫ. Кирек мӗнле пурлӑхӑн та хуҫи пулмалла. Ҫак ыйтӑва мала кӑларса пӗлтӗр яваплисем темиҫе хутчен те тӗрӗслев ирттернӗ. Пӗтӗмпе 62 000 майлӑ ҫӗр лаптӑкне тата 27 000 ҫурт-йӗр шута илнӗ. Тӗпчев вӑхӑтӗнче ҫӗре виҫсе уйрӑм лаптӑк чиккине палӑртманни 10 000 ытла тӗслӗхре курӑннӑ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче кадастрпа налук службин программисене те усӑ курнӑ. Налукҫӑсен базинче 600 ытла ҫӗр лаптӑкӗ шута илменнине палӑртнӑ. Пӑхнӑ ҫуртсенчен нумайӑшне кадастр учетне кӗртмен. 50 яхӑн ҫӗрпе 800 майлӑ хуралтӑ ҫуртӑн кадастр хакӗ тӗрӗс марри тухнӑ. Пилотсӑр вӗҫекен аппаратпа ӳкерни тӗпчев ӗҫне самай ҫӑмӑллатнӑ. Яваплисем 600 ытла тӗслӗхре ҫынсем хӑйсем тӗллӗн, никама пӗлтермесӗр, шута кӗртмесӗр ҫӗрпе усӑ курма пуҫланине пӗлнӗ. Хула пуҫлӑхӗ пурлӑха ҫырса шута илессипе лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Кӑҫал та халӑхпа тӗл пулса ӑнлантару ирттермеллине каларӗ. Ларура ача-пӑча ҫурчӗсенче еплерех апат хатӗрленине те пӑхса тухрӗҫ. Пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа ача садне ҫӳрекенсем апатланнӑшӑн кунне 115 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Шкулсенчи ирхи апатшӑн 21 тенкӗ кӑларса хумалла. Кӑнтӑрла апатланма 54 тенкӗ те ытларах памалла. Апат пахалӑхне тӗрӗслеме вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем 450 хутчен ҫула тухнӑ. Унсӑр пуҫне вӗренӳ ҫурчӗсен ертӳҫисем хӑйсем те апат пахалӑхне тишкереҫҫӗ. Ҫак ӗҫе ача садне ҫӳрекенсен тата шкулта вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ те тума пултарать. Ачасене республикӑра туса кӑларакан апат-ҫимӗҫ пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӑкӑр пӗтӗмпех Чӑваш Енри. Сӗт юр-варӗ 96% таран. Аш-какайӑн вара 40 проценчӗ кӑна хамӑрӑнни. Алексей Ладыков вӗрентӳ ҫурчӗсен ертӳҫисене малашне Чӑваш Енри тавар кӑларакансемпе ытларах ӗҫлеме хистерӗ. Пӗрремӗшӗнчен, вӗсем ал тупанӗ ҫинчи пекех курӑмлӑ. Тепӗр енчен, аслисем хӑйсен ачи-пӑчине нихӑҫан та япӑх апат-ҫимӗҫ сӗнмӗҫ. Иртнӗ 4 ҫулта Чӑваш Енре пин ытла нумай хваттерлӗ ҫурта тӗпрен юсанӑ. 2019 ҫулта вӗсен йышӗ тата 200 яхӑн ӳсмелле. Кӑҫал тӗп юсав ирттерме 780 миллион тенкӗ усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Пулас ӗҫсене пӗлтӗрхи ҫуллах палӑртса хунӑ. Нарӑс уйӑхӗнче юсав организацийӗсемпе килӗшӳсем тумалла та ӗҫе пуҫӑнмалла. Юсав укҫине кама шанса парассине конкурс ирттерсе палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче ҫапла майпа вуншар миллион тенкӗ перекетлеме май килнӗ. Хушма укҫапа вара тата темиҫе ҫурта тӗпрен юсанӑ. Тӗп юсав фончӗн ертӳҫи Олимпиада Епифанова каланӑ тӑрӑх, унта кӑҫал та ҫапла пуласса малтанласа палӑртнинчен нумайрах хваттере ҫӗнетессе шанаҫҫӗ. Кирек епле строительство ӗҫне те хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланиччен вӗҫлемеллине аса илтерчӗ Михаил Игнатьев. Тата тепӗр ҫивӗч ыйту – ҫынсем тӗп юсав укҫине вӑхӑтра тӳлеменни. Ҫакӑ юсав ирттерессине пысӑк чӑрмав кӳрет. Кил-ҫурт хуҫисен 85% кӑна пулас юсав тӑкакӗсене туллин саплаштарать иккен. Паян кун тӗлне халӑхран 100 миллион тенкӗ шыраса илме суда ӗҫ хучӗсем тӑратнӑ. Тавӑҫсен усси пурах. Пӗлтӗр калӑпӑр 20 пин ҫемье парӑмне татнӑ. Ҫуртсем юсавлӑ, хӑтлӑ пулнипе пӗрлех вӗсем илӗртӳллӗ пулни те паха. Ҫак тӗллевпе республикӑра 5-мӗш ҫул Чӑваш Ен ҫутисем конкурс йӗркелеҫҫӗ. Тӳресем ялсемпе хуласенче урамсемпе ҫуртсене мӗнле хитрелетнине пӑхаҫҫӗ. Хальхинче илем тупӑшӑвне вырӑнти 12 хӑйтытӑмлӑх хутшӑнчӗ. Ҫак кунсенче унта камсем мала тухнине палӑртрӗҫ. Куҫа илӗртекен йӑлтӑркка ярӑмсене Алена Сусметова корреспондент курса киленчӗ. Ҫутӑсене вырнаҫтарасси кӑткӑслӑхпа палӑрмалла. Юртан тунӑ кӳлепесен илем тӗлӗшӗнчен килӗшӳллӗ пулмалла. Ҫӗнӗ технологипе усӑ курмалла, ҫирӗплетнӗ тӗслӗхрен уйрӑлсан лайӑхрах. Чӑваш Ен ҫутисем конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртнӑ чухне тӳресем шӑпах ҫаксене шута илеҫҫӗ. Республикӑн экономика аталанӑвӗ суту-илӳпе промышленность министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, илемпе пултарулӑх ӑмӑртӑвне хальхинче 12 районпа хуларан 14 евит тӑратнӑ. Хӗрлӗ Чутайсемпе Канашсем пуҫаруллӑрах пулни курӑнать. Ку районсенчен икшер конкурсҫӑ хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарнӑ. Ҫӗрпӳ хула тӑрӑхӗшӗн Чӑваш Ен ҫутисем ҫӗнӗлӗх мар. Пӗлтӗр вӗсене тав ҫырӑвӗ парса хавхалантарнӑ. Хальхинче вӗсем тата та тӗплӗнрех хатӗрленнӗ. Ушкӑнпа, коллективпа администраци район, администраци район ушкӑнӗпе те шутланӑ мӗнле тумалла-ши тесе, мӗнле хитрелерех пултӑр тесе. Интернетра шыранӑ вариантсем, нумай виде украшенисем илтӗмӗр. Пире питӗ пулӑшрӗ Ҫӗрпӳ хулин хисеплӗ гражданинӗ Эдуард Григорьевич Гилеровский. У питӗ хӑйӗн зданине питӗ хитре украшать тунӑ. Унта ҫынсем яланах чарӑнса канаҫҫӗ. Пӗрлӗхре вӑй, ҫавна май ҫӗнтерме те ҫӑмӑлне тӗпе хурса хула тӑрӑх ертӳлӗхе пур пӗрлешӗве те ӑмӑртӑва явӑҫтарнӑ. Денис Скворцов хӑй ытларах кӳмеллӗ урапа умӗнче тӑракан Кӗтерне патша патӗнче нумайрах пулма юратать. Ҫавна эпир дюралайтпа хитрелетнӗ. Питӗ хитре пулчӗ. Ун панчех забор, эпир ӑна юр пӗрчисемпе питӗ ҫавӑн пек нумай-нумай тӑрӑшнӑ хитрелетме. Тӑрӑшни харама кайман. Район пӗлтерӗшлӗ хуласем йышӗнче Ҫӗрпӳ мала тухрӗ. Район центрӗсенчен Патӑрьелсене ҫитекен ҫук. Шел, республика пӗлтерӗшлӗ хуласем, хула шайлӗ поселоксем, ял тӑрӑхӗсем йышӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене кӑҫал палӑртман. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ ку ушкӑнсенче тӑратнӑ евит хисепӗ пӗрер ҫеҫ пулнипе ҫыхӑннӑ. Асӑннӑ ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Ен Правительстви дипломсем парса хавхалантарӗ. Ҫавӑн пекех Улатӑр тата Куславкка хулисене тав ҫырӑвӗ тивӗҫӗ. Ҫак эрнере Ленинграда вутлӑ ункӑран хӑтарнӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Енре паян ҫавӑрса илнӗ хулара пурӑнакансене ҫӑлма хутшӑннӑ 11 вӑрҫӑ ветеранӗ пурӑнать. Тискер вӑрҫӑ хаярлӑхне курнисене хисеплесе Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри пуҫаруҫисем Шупашкарта асӑну куравӗ йӗркелерӗҫ. Хула вутлӑ ункӑра чухне талӑкра 4000 ҫын таран вилни те пулнӑ. Тӑшман кӑралӗ кӑна мар, выҫлӑх та ҫава пек ҫулнӑ халӑха. Ҫӑкӑра та виҫепе кӑна панӑ, вӑл та таса ҫӑнӑхран мар, тӗрлӗ хутӑшсенчен тунӑскер пулнӑ. Блокада кунӗсенче пӗҫернӗ ҫӑкӑр чӗллине куравра кӑтартнӑ. Блокада вӑхӑтӗнче ҫӑкӑр пулнӑ пулсан та вӑл пурне те лекмен. Ачасене кашни кунах 125 грамм ҫӑкӑр панӑ, ӗҫлекен ҫынна 250 грамм. Ҫак ҫӑкӑрӗ те вӑл паха пулман. Ҫакна пула ҫынсем, паллах, выҫӑпа вилнӗ. 872 куна тӑсӑлнӑ вутлӑ ункӑра пулнисем 75 ҫул иртсен те ҫакна асран кӑларса пӑрахаймаҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑру ватӑсене сума суни, 900 куна тӑсӑлнӑ хастарлӑх курав йӗркелени, вӑрҫа никам та манманнине, унта ҫапӑҫнисемпе пуҫ хунисене асран кӑларманнине кӑтартать те. Питӗр хулинчи асӑну кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫа Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та хутшӑнчӗ. Паттӑрсен хулинче пурӑнакан чӑвашсем те паллӑ куна халӑхпа пӗрле ирттерчӗҫ. Вӗсем йӗркеленӗ тӗлпулусенче ватти те, вӗтти те пулчӗ. Тӑванла масарта канлӗх тупнисене асӑнса чечек ҫыххисем хучӗҫ. Ленинграда ҫӑлса пуҫне хунӑ ентешсене чыслакан палӑк умне пуҫтарӑнчӗҫ. Республикӑра иртнӗ ултӑ ҫулта 100 ҫул пурӑнакансен йышӗ 25% ӳснӗ. Ҫакна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура та палӑртса хӑварчӗ. Паян пирӗн хуласемпе районсенче пӗр ӗмӗр ӗмӗрлекенсен хисепӗ ҫӗртен те каҫнӑ. Шупашкарта пурӑнакан Ипатий Ильин та ҫак вырсарникун 100 ҫулне паллӑ тума хатӗрленет. 100 ҫул алӑкран шаккать пулин те Елчӗк районӗнчи Питтӗпел ялӗнче ҫуралнӑ, халӗ Шӗкӗр хулара пурӑнакан ҫирӗп тӑнлӑ Ипатий Ильин ача чухнехине ӗнерхи пекех астӑвать. Ҫуралсанах йывӑрлӑхсем курма тенине хумханса аса илет ветеран. 21-мӗш ҫулта акнӑ тырӑ шӑтман совсем. Вара ман аттепе анне мана ҫӑлас тенӗ пуль, Сибире илсе кайнӑ. Сибирьте пӗр ҫул пурӑннӑ, Сибиряксем тӑрантарнӑ пуль ӗнтӗ. Может быть, аттепе анне мӗнле пулсан ӗҫленӗ пуль тесе валли пӗлмест мана, мӗнле пуль. Тепӗр ҫулталӑкран каялла таврӑннӑ ман. Каялла таврӑнсан ман асатте, асанне тем пӗри те юлман, веҫ вилсе пӗтнӗ. Асли пулнӑ май пӗчӗккӗлех ӗҫе кӳлӗннӗ. Мария, Антонина йӑмӑкӗсене, Агафонпа Алексей тата Владимир шӑллӗсене пӑхнӑ. 8 ҫултах вырмана хутшӑннӑ. Мӗн пулнӑ-ха ман йӑмӑксем пулнӑ, шӑллӑм, йӑмӑк. Эп вӗсене пӑхнӑ. Аттепе анне тырӑ вырнӑ. А эп кӳмепе туртса ҫӳренӗ. Унта вара вырса та пӑхнӑ пӑртак, наверное. Пирвайхи килте тусассӑн мана анне говорит, ну, сан арӑму мӗнле калас, лапсӑркка пулать темелле, ну, неаккуратный. Тӑван ялӗнчи, каярах Кавалти шкулсенче вӗренсен ҫамрӑк Патӑрьелне педагогика училищине каять. Унта вӗренсе пӗтернине ҫӗрӗпе паллӑ тӑвакан студентсем ирхине 10 сехетре вӑрҫӑ пуҫланнине пӗлеҫҫӗ. Аса илӳ ҫемйине сӳтнӗ май Ипатий Анисимович ҫамрӑксем тӳрех райцентра кайса нимӗҫ фашисчӗсене тӗплеме фронта яма ыйтатӑп тесе ҫырнине каласа пачӗ. Вӑрҫӑ хирне лекиччен ҫамрӑк Горький хулинче училищӗре ятарлӑ пӗлӳ илет. Унтан ҫамрӑк офицер Ленинград фронтне кайма кӑмӑл тӑвать. 45. 5-мӗш гварди дивизийӗн 96-мӗш артиллери полкӗн взвод командирӗ Нарва юхан шывӗ ҫумӗнчи ҫапӑҫусене хутшӑнать. Выборг хулине тӑшманран хӑтарать. 44-мӗш ҫулта Эстони хулине ирӗклӗх ҫитнинче те Ипатий Анисимович тӳпи пур. Ҫак тапхӑрта салтак темиҫе хутчен те вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӑнӑ. Пӗр саманта паян кун та асран кӑларманнине палӑртать ветеран. Тӑшман танкӗсене каҫса кайма чӑрмантаракан шӑтӑка апатланма выртсан вӑл хӑй енне хура чӑмакка вӗҫсе килнине курать. Ку мина взорваться турӗ, и сразу радист череп снесло, пуҫ мини татса кайнӑ ҫапла. Мими юхса тухнӑ прямо радиостанци ҫине, а он прямо почти подо мной. Тӑшман пульлисем тата гранатӑсем ши те ши шӑхӑрса вӗҫнӗ чухне 100 ҫул таранах пурӑнма пултарасси салтак пуҫне ниепле те кӗме пултарайман. Ипатий Ильин ун чухне ҫапӑҫуран чӗрӗ тухас тесе ҫеҫ ӗмӗтленме пултарнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пӗрремӗшпе иккӗмӗш степеньлӗ, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗсене, Ленинграда хӳтӗленӗшӗн, Германие ҫӗнтернӗшӗн, ҫапӑҫури паллӑ ӗҫсемшӗн тата ытти медальсене тивӗҫнӗскер ҫӗнтерӗве Балти тинӗсӗнчен аякра мар Либава хулинче кӗтсе илет. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Выборг хулинче службӑра тӑрать. Лидийӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ Ипатий 1954-мӗш ҫулта Чӑваш Ене таврӑнать. Тепӗр 15 ҫултан вӑл Шупашкарта уҫӑлнӑ телестудине вырнаҫать. Унта камсемпе тӑрӑшнисен хушамачӗсене паян та асра тытать ветеран. Вот телевиденинче ӗҫленӗ ҫынсем. Ҫак фотоӳкерчӗксене вӑл хӑех тунӑ. Унӑн ӗҫ кӗнекинче ытти профессисем те ҫырӑннӑ. Анчах та барельеф тӑвакан пулса вӑй хунине мала кӑларать Ипатий Ильин. Вырӑс драма театрӗн ултӑ пысӑк юпин ҫӳлти пайне вӑл хатӗрленӗ. Унӑн бригади хула варринчи ӗлӗкхи ҫуртсене эрешленӗ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Ветеран мӗнпе интересленнине пӑхса, унӑн пурнӑҫ ҫулне сӑнласа Ипатий Ильинӑн ывӑлӗпе хӗрӗ, мӑнукӗсемпе вӗсен ачисем кӗнеке кӑлараҫҫӗ. Ӑна ветеран 100 ҫул тултарнӑ кун нарӑсӑн 3-мӗшӗнче кӗрекере парнелеме палӑртаҫҫӗ. Республикӑра пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксене хавхалантармалли майсем чылай. Сӑмахран, пултарулӑх тӗлӗшӗнчен малалла ӳсме Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ҫулленхи ятарлӑ стипендийӗ те нумай пулӑшать. Кӑҫал та ӑна пӗр пин ҫынна панӑ. Ҫак чыса тивӗҫнӗ яш-кӗрӗмпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Вӗренӳре хастарлӑх кӑтартнисене, тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшуллисене ҫулсеренех стипенди парса малашне те ҫитӗнӳсем тума хавхалантараҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен уявӗнче ҫакнашкал чыс туни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Елена Иванова 10-мӗш ҫул ачасене ташӑ ӑсталӑхне вӗрентет. Пӗрре мар вӗсем конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑннӑ. Ҫапла ҫамрӑк педагог стипендиатсен йышне лекме пултарнӑ та. Стипенди илме тивӗҫнӗ тепӗр хастар Дарья Семенова. Мӗн ачаран сцена ҫинче выляса ӳснӗскер, хам пурнӑҫа театрсӑр курмастӑп тет. Раҫҫей конкурссенче хутшӑнатӑп. Мана сцена ҫинче выляма питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен вӑл ман пурнӑҫ. Халиччен республика Пуҫлӑхӗн хушма пулӑшӑвне 13 пин ҫын тивӗҫнӗ. Кӑҫал вӗсен йышӗ тата та нумайланчӗ. 1830 тенкӗпе танлашакан стипендие тӗрлӗ тытӑмра палӑрнӑ яшсемпе хӗрсем ҫулталӑк тӑршшӗпех уйӑхсерен илсе тӑрӗҫ. Пултаруллӑ ачасем ятран стипенди те илеҫҫӗ, тӗрлӗ шайри ӑмӑртусенче те палӑраҫҫӗ. Шупашкарти 49-мӗш вӑтам шкулта Раҫҫейри шкул ачисен олимпиадин регионти тапхӑрӗ иртрӗ. 9-мӗш, 11-мӗш классенче вӗренекенсем технологи предмечӗпе пӗлӗвӗсене тӗрӗслерӗҫ. Аса илтеретпӗр, кӑҫал 23 предметпа иртекен олимпиадӑна 2 пин ытла ача хутшӑнать. Ӑмӑрту нарӑс уйӑхӗн 25-мӗшӗнче вӗҫленет. 9-мӗш класра вӗренекен Максим Яковлев тӗрлӗ шайри конкурса, олимпиадӑна, конференцие хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсем йышӑннӑ. Ал ӗҫ ӑсти пулма ӗмӗтленекенскер технологи предмечӗпе те кӑсӑкланать. Ҫавӑнпа ку енӗпе те пӗлӗвне тӗрӗслеме шутланӑ. Мана ку питӗ килӗшекен ӗҫ. Эпӗ малалла та ҫак ӗҫпе тӑрӑшасшӑн. Олимпиада йывӑр мар. Заданисем ҫӑмӑл. Ман шутпа, эпӗ веҫех турӑм. Олимпиадӑна хутшӑнакан ачасен пӗлӗвне хаклакан Алексей Казаков технологи предмечӗпе кӑсӑкланас туртӑма пӗчӗклех ӳстермелле тесе шутлать. Шкул ачисене кӗҫӗн классенчех тӗрлӗ инструментпа паллаштармалла. Вӗсемпе яшсемпе хӗрсем кулленхи пурнӑҫра кайран тӗрӗс усӑ курма пултарӗҫ. Чи маттурисем олимпиадӑра та лайӑх кӑтартусемпе палӑраҫҫӗ. Ҫирӗп тӗрӗслеве ҫӑмӑллӑнах тухаҫҫӗ вӗсем. Олимпиада виҫӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗш пайӗ вӑл теори, иккӗмӗш пайӗ практика, виҫҫӗмӗш пайӗ вӑл защита. Ӗнер вӗсем хӑйсен япалисене хӳтӗленӗ, хӑйсем шкулсенче ӑсталанӑ япаласене хӳтӗленӗ, теори пайне пурнӑҫланӑ, тӗрлӗ ыйтусене хуравланӑ. Паян вара вӗсем хӑйсем пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Алӑпа мӗнле ӗҫлесе вӗсем мӗнле япаласем тума пултарнине. Раҫҫей шайӗнче иртекен олимпиадӑна Чӑваш Енре кашни ҫулах йӗркелеҫҫӗ. Вӑл тӑватӑ тапхӑрпа: пӗрремӗш – шкулсенче, иккӗмӗш – район, виҫҫӗмӗш – регион, тӑваттӑмӗш ҫӗршыв шайӗнче иртет. Хальхинче регион шайӗнче технологи предмечӗпе иртекен олимпиадӑна 9-11-мӗш класра вӗренекен 47 ача хутшӑнма тивӗҫнӗ. Ҫитес кунсенче ҫамрӑксем ытти предметсемпе те пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарӗҫ. Канашри Иван Кабалин ячӗллӗ шкулта Кулибин клубӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫакна президент гранчӗн фончӗ пулӑшнипе пурнӑҫлаҫҫӗ. Инженерипе техника специальноҫӗсемпе пӗчӗкренех паллаштарасси, кирек мӗнле ӗҫе ҫӑмӑллатма пултаракан роботсем ӑсталасси проектӑн тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Канаш хулинче Иван Кабалин ячӗллӗ 11-мӗш шкулта робот тӑвакан мастерской ӗҫлеме пуҫлани 3 эрне ҫеҫ-ха. Кӗҫӗн, вӑтам, аслӑ ушкӑнсене ҫӳрекенсем эрнере 2 сехет кунта ирттереҫҫӗ. Техникӑпа инженери шухӑшлавне, ачасен туртӑмне, компьютерпа тата информациллӗ технологисемпе ҫыхӑннӑ вӗсен пӗлӗвӗсене, компетенцийӗсене ӳстерме пирӗн ӳстерес тесе пирӗн учительсен коллективӗ сахал мар ӗҫлет. Ҫак тӗлӗшпе тӗрлӗ енлӗн ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр эпир. 21-мӗш ӗмӗрте ачасен информаци технологийӗсемпе тата компьютерсемпе ҫыхӑннӑ пӗлӗвӗсем шӑп вӗсене ӑнӑҫлӑ пулма пулӑшаҫҫӗ. Ҫакна пирӗн шкул коллективӗ лайӑх ӑнланса тӑрать. Аслӑрах ачасем хушшинче шкул ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухсан техника факультетӗнче аслӑ пӗлӳ илес текенсем нумайӑн. Ҫак ӑсталӑх лаҫҫинче тавракурӑма анлӑлатни вӗсене питӗ пулӑшать. Малашне эпӗ инженер-программист пулма ӗмӗтленетӗп. Мӗншӗн тесен ҫак професси питӗ кирлӗ пулать. Хӗрачасем те арҫын ачасенчен кая юлмаҫҫӗ. Юлиана Николаева анимаци фильмӗсем юратать. Вӑл хӑй те мультфильм туса пӑхасшӑн. Информатика тата IT-технологи урокӗсем пирӗн пӗрремӗш ҫул иртеҫҫӗ. IT-технологи урокӗсенче эпир тетранаборпа ӗҫлетпӗр. Arduino валли программӑсем ҫырма вӗренетпӗр. Ҫакӑнпа эпир Scratch программӑра анимациллӗ ӳкерчӗксем тӑватпӑр. Тӗрлӗ командӑсем вӗренсе мультфильм пуҫтарма пултаратпӑр. Ҫак вӑрттӑнлӑхсемпе ачасене шкулти информатика вӗрентекенӗ Андрей Павлов паллаштарать. Вӑл ҫамрӑксене компьютер программисем ҫырма хӑнӑхтарать, электроникӑра пирвайхи утӑмсем тума пулӑшать. Ток мӗнле ҫӳрени, мотор епле ӗҫлени ачасене пурте интереслӗ. Вӗрентекен палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ ансат пулсан та шӑпах вӗсем малашлӑхра йывӑр программӑсем хатӗрлеме пулӑшаҫҫӗ. Андрей Валерьевичӑн тӗп тӗллевӗ – ачасене хӑйсем тӗллӗн ӗҫлеме хӑнӑхтарасси. Пӗрремӗш хут кунта ура ярса пуснӑ чухнехипе танлаштарсан, вунӑ эрне ҫӳренӗ хыҫҫӑн пачах урӑх ачасем пулса тӑраҫҫӗ. 50 ытларах вӗренекен хӑйсен компьютер ӑсталӑхне тӗрлӗ олимпиадӑра тӗрӗслесе пӑхма пултарать. Техникӑран кӑракансен йышне кӗҫех пуҫламӑш класра вӗренекенсем те кӗмелле. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен 1-4 классене ҫӳрекенсене роботсем ӑсталамалли вӑрттӑнлӑхпа паллаштарма тытӑнасшӑн. Вӗсен тивӗҫӗ – ҫынсене пулӑшасси. Чӑваш Енре 2018-мӗш ҫулта вӑя кӗнӗ «Земство фельдшерӗ» программа малалла ӗҫлет. Ял тӑрӑхне кайма кӑмӑл тунӑ тухтӑрсене патшалӑх 1 миллион тенкӗ парса пулӑшать пулсан, вӑтам сыпӑкри специалистсене 500 пин таран параҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр асӑннӑ программӑна 32 фельдшер хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен пӗри – Улатӑрти Владимир Сазанов. Улатӑртан инҫех мар вырнаҫнӑ Анютина салинчи фельдшерпа акушер пунктне 6 ҫул каялла уҫнӑ. Паян кунта таврари 8 ялти 300 ытла ҫынна пӑхса тӑраҫҫӗ. Владимир Сазанов фельдшер пӗлтӗр ҫуркунне Ульяновск облаҫӗнчен килнӗ. Ҫулӗсемпе илсен вӑл ҫамрӑк, ӑсталӑхӗпе вара палӑрма ӗлкӗрнӗ. Ҫынпа калаҫнӑ чухне вашават, типтерлӗ тыткалать хӑйне. Килтен тухманнисем патне хӑй ҫитет. Таврара пурӑнакансем ун ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Владимир Иванович фельдшер килнӗ хыҫҫӑн пире ҫӑмӑлтарах. Халь пире хамӑн пӗчӗк ачасемпе те ун патне килетпӗр. Вӑл пире прививкӑсем тума врач патне ярать. Хулари ытти узкий специалистсем патне те ун тӑрӑх, ун урлӑ пире ҫырӑнма лайӑхрах. Вӗренсе тухсанах реабилитаци центрӗнче ӗҫлерӗм, унтан ҫар госпиталӗнче. Халӗ вара ялти фельдшерпа акушер пунктӗнче хам вырӑна тупрӑм тет ҫамрӑк специалист. Владимир Сазанов патшалӑх панӑ пулӑшупа хальлӗхе усӑ курман-ха. Мӗн тӑвасси паллӑ пулӗ. Кунти пурнӑҫ килӗшет, ҫурт лартса тӗпленес шухӑшсем те пур иккен ун. Хӗлле вируслӑ инфекци чирӗ грипп текеннине кашни калаҫӑвӗнчех илтетпӗр. Ҫулсеренех ҫак чирсемпе ҫынсем йышлӑ чирлекен вӑхӑт эпидеми пулса иртет. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнере республикӑра 5000 ытла ҫын ку чирпе чирленӗ. Вӗсен 68 проценчӗ ачасем. Ҫӗнӗ Шупашкарти Ҫӗмӗрлери виҫӗ шкулта 5 класа карантина хупма та тивнӗ. Сӑмса юхни, каҫса кайса пыр тӗпӗнчен ӳсӗрни, вӗрилентерни – ҫаксене кашниех хӑй ҫинче туйса курнӑ. Вируслӑ инфекци чирӗсем ҫапла нушалантараҫҫӗ. Шӑнса пӑсӑлнипе грипа нумайӑшӗ уйӑрмасть. Грипп чирӗ тӑрук пуҫланать, организма пӗтӗмпех ярса илет. Кӗске вӑхӑтрах температура хӑпарать. Ку амакпа чирлеме пуҫласан пӗрремӗш кунне сӑмса юхмасть. Ҫак паллӑран та грипп вирусне уйӑрса илме пулать. Чирӗн йывӑр тапхӑрӗ 3-5-мӗш кунсене лекет, 8-10 кунран чир иртет. ОРВИ шутне кӗрекен чирсем вара вирус инфекцийӗсем сывлав органӗсене хавшатнипе ҫыхӑннӑ. Чир тӑрук мар, майӗпен аталанса пырать. Унӑн тӗп паллинчен сӑмса юхнинчен пуҫланать. Чир вӑй илнӗ хыҫҫӑн вара тепӗр кунне типӗ ӳслӗк пуҫланать. Кӗлетке хавшанине кура ОРВИ чирӗсене чӑтса ирттернӗ хыҫҫӑнхи 3 эрнере ытти чир те ҫакланма пултарать. Ҫак вӑхӑтра ӗнтӗ Чӑваш Республикинче те пӗтӗм Раҫҫей Федерацинчи пекех эпидсезон тетпӗр ӗнтӗ вирус чирӗсемпе тата грипп чирӗсемпе чирлекенсен шучӗ ӳссе пырать. Пирӗн больницӑна та сентябрь вӗҫӗнчен пуҫласа 6000 ытла ҫын ҫак диагнозпа килнӗ сипленме. Шур халатлисем грипп ураран ан ӳкертӗр тесен прививка тумаллине яланах асӑрхаттараҫҫӗ. Анчах ӑна халь мар, чир сарӑлма пуҫличченех кӗркуннех йӗркелемелле. 2-3 эрне эпидсезон пуҫланиччен прививка тума тӑрӑшмалла. Халь юлашки вӑхӑтра национальный календарьпа пирӗн 40-45% ҫынсене ҫак грипп чирӗнчен вакцинаци тума тӑрӑшмалла медицина ӗҫченӗсен. Прививка тунин уссине Анна Карасева лайӑх ӑнланать. Вӑл ҫулсерен кӗркунне сыватмӑша килет. Сывлӑх кӑшт хавшани пулать, анчах та вакцина хыҫҫӑн гриппа нихӑҫан та чирлеменнине палӑртать вӑл. Хӗлле С витаминпа пуян пахча-ҫимӗҫ тата улма-ҫырла нумайрах ҫинине те калать ҫамрӑк. Грипп, ОРВИ чирӗсенчен сыхлансан енчӗк те ҫӳхелмест. Профилактика тӑвас тесессӗн апат тӗрӗс ҫимелле, ытларах белоклӑ апат ҫимелле, аш, пулӑ, ҫӑмарта, сӗт-ҫу апачӗсем ҫиме тӑрӑшмалла, витаминлӑ ҫиме тӑрӑшмалла. Тӗрлӗ ҫырласен компочӗсене, морсӗсене витаминлӑ ҫиме тӑрӑшмалла. Унтан нумай урамра ҫӳреме тӑрӑшмалла, уҫӑ сывлӑшра. Кашни кун 40-45 минутран сахал мар утма тӑрӑшмалла уҫӑ сывлӑшра. Унсӑр пуҫне 7-8 сехет ҫывӑрса тӑранмалла. Вӑл та ҫак иммунный система ҫине питӗ, иммунный системӑна валли питӗ кирлӗ. Алла час-час супӑньпе ҫуни те чиртен сыхланма май парать. Халӑх хӗвӗшекен вырӑна тухма та тӑхтамалла. Сывлӑх хавшама пуҫласан тӳрех тухтӑртан пулӑшу ыйтмалла. Ҫаксене пурнӑҫласан, иммунитета ҫирӗплетсен нимӗнле чир те аптӑратмӗ. Хӗлӗн кашни кунӗпе киленсе ҫеҫ пурӑнмалла пулӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти химик культура керменӗнче тӗрлӗ халӑх ҫыннисене пӗрлештерекен уяв иртрӗ. 3 ҫул каялла вырӑнти хастарсем пуҫарнӑ фестиваль ҫулсем иртнӗҫемӗн хӑватлансах пырать. Унта хутшӑнакансем те йышланса пыни ҫакна аван ҫирӗплетет. Паян Чӑваш Енре 128 наци ҫынни пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе пурӑнать. Кашнийӗнех чӗлхе, культура ыйтӑвӗсем пур. Хӑйсене хумхантаракан ыйтусене сӳтсе явма ҫавра сӗтелсемпе семинарсем тата уявсем час-часах йӗркелеҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗпе хулари хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ те нацисен тата тӗнсен туслӑхне аталантарас тата ҫирӗплетес енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисене пурӑнма, ӗҫлеме, аталанма тивӗҫлӗ условисем туса панӑ кунта. Хальхинче хулара пурӑнакансем чӑваш, вырӑс, тутар, мари, мордва, эрмен тата ытти халӑх юррисене итлесе киленме пултарчӗҫ. Вӗсен йӑли-йӗркипе, культурипе, хӑйне евӗрлӗхӗпе ҫывӑхрах паллашрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар халӑхсен тата культурӑсен пӗрлӗхӗн хули фестивальте апат-ҫимӗҫ, ал ӗҫӗсен тата тӗрлӗ халӑх тумӗсен куравӗсене те йӗркеленӗ. Пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта питӗ нумай халӑх пурӑнать, пирӗн 50 ытла халӑх. И ҫакӑн пек халӑхсем вӗсем тӗрлӗрен пулнӑ пулсан та вырӑссем, мӑкшӑсем, тутарсем. Тутарсем, чӑвашсем вӗсем пурпӗрех пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Эпир паян хӗрарӑмсен клубӗ «Сударушка» чӑвашсен апат-ҫимӗҫне, унӑн йӑли-йӗркине, вӑл мӗнле хӑнасене кӗтсе илнине, вӑл мӗнле хапӑл пулнӑ, мӗнле туслӑ пурӑннӑ, мӗнле вӗсем ӗҫлеме пӗлнӗ, ӗҫленӗ хыҫҫӑн вӗсем канма та пӗлнине кӑтартас тесе ҫакӑн пек сӗтел хатӗрлерӗмӗр. Ҫӗнӗ Шупашкарта хастар та пуҫаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Этемлӗхӗн черченкӗ пайӗ хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ ҫумӗнче 31 клуб уҫнӑ. Чӑваш пикисем те вӗсен шутӗнче. Ҫичӗ ҫул каялла йӗркеленнӗскерсем нумай ачаллӑ ҫемьесен тата вӑрҫӑ ветеранӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса пама, вӗсен канӑвне йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Хулара иртекен мӗнпур уява хастар хутшӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑн пек пирӗн хӗрарӑмсен юхӑмӗ пулнишӗн питӗ хӗпӗртетпӗр. Мӗншӗн тесен вӑл хӗрарӑмсене, хӑш-пӗр хӗрарӑмсем канма тухнисене пӗрле пухӑнса, пуҫтарӑнса, савӑнса, юрӑсем юрласа, пӗр-пӗрин хӑйсен пултарулӑхӗпе, хӑйсен пултарулӑхӗсем ҫинчен ҫынсене каласа пама ҫав пек тӑрӑшатпӑр эпир. Ҫӗнӗ Шупашкарти нацисен хутшӑнӑвӗнче яланах тӑнӑҫлӑх хуҫаланнӑ. Ҫакна сцена ҫине тухса калаҫакансем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Пухӑннисене республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов, Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Алевтина Федорова, ыркӑмӑллӑх фончӗн канашӗн пуҫлӑхӗ Лариса Игнатьева саламланӑ май фестиваль халӑхсен туслӑхне, хӑватне яр уҫҫӑн кӑтартнине палӑртрӗҫ. Малашне те пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнма ӑнӑҫу сунчӗҫ. Халӑх пултарулӑхне пухакан, сумлӑ тӗпчевҫӗ, паллӑ чӗлхеҫӗ, ҫыравҫӑ, этнограф, историк Макар Евсевьев ҫуралнӑранпа кӑҫал 155 ҫул ҫитрӗ. Йӗпреҫ районӗнче Ирҫе Ҫармӑс ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗскер, мордва халӑхне ҫутта кӑларакан мӑкшӑ ҫырулӑхне йӗркелекенсенчен пӗри пулнӑ. Ӑна ентешӗсем пур ҫармӑс ҫынни те яланах асра тытать. Йӗпреҫ районӗнчи Ирҫе Ҫармӑс ялӗнчен сахал мар паллӑ ҫын тухнӑ. Вӗсенчен пӗри – Макар Евсевьев. Шӑпах ҫак ялта 1875 ҫулта Илья Николаевич Ульянов тӑрӑшнипе икӗ класлӑ училище уҫнӑ. Унтан ӑна ҫичӗ ҫул вӗренмелли, вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӑтам шкул туса хунӑ. Ҫакӑнта вӗреннӗ те пулас тӗпчевҫӗ Макар Евсевьев. Шкул пӗтерсенех вӑл Хусанти учительсен семинарине вӗренме кӗрет. Унта вӑл чӑваш чӗлхипе халӑхне тӗпченӗ Николай Ашмаринпа тата Николай Никольскипе туслашать. Иван Яковлевичпа та ҫыхӑну тытнӑ Евсевьев. Мӑкшӑ тата ирҫе чӗлхипе пӗрремӗш букварӗсене те вӑл йӗркеленӗ. Тӑван чӗлхепе ҫырулӑх пуҫарнӑшӑн, литература никӗсне хывнишӗн тав тӑваҫҫӗ ӑна. Пӗр сӑмахпа, мордва халӑхӗсемшӗн вӑл чӑвашсен Яковлевӗ пекех. Макар Евсеевич Евсеевич ҫуралтӑранпа 155 ҫул ҫитет. Кӑна эпир пӗтӗм ял-йышпа, районпа, пӗтӗм республикипе тата хамӑрпа тӑванла Ирҫе республикипе те паллӑ тӑватпӑр. Вӑл Ирҫе ачисем валли шкулта вӗренмелли кӗнекесем кӑна мар, вӑл ҫав Ирҫе халӑхӗн пӗтӗм пултарулӑхне тӗпченӗ. Вӗсен, сӑмахран, ирҫе туйне вӗсем тӗпӗ-йӗрӗпе тӗпченӗ вӑл, тӗрлӗ енлӗ тӗпченӗ вӑл. Вӑл пӗр районпа кӑна ҫырлахса тӑман. Ҫак пирӗн аслӑ ҫӗршыв тӑрӑх тӗрлӗ кӗпернесенче ҫӳресе ӑна тӗрлӗ йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ҫак хӑй умне лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫланӑ. Макар Евсеевьев Ирҫепе ҫармӑс халӑхӗсене тӗпченипе пӗрлех ытти ҫӗре те нумай ҫӳренӗ. Хӑйӗн сӑнавӗсене ҫул кӗнекине ҫырса пынӑ. Халӗ ҫак ӗҫсем Хусан, Питӗр, Саранск, Хельсинки, Гамбург, Берлин тата ытти нумай хулари ӑслӑлӑх ҫурчӗсенче упранаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем ял уявӗсене хӑнӑхнӑ йӑлапа ҫулла паллӑ тӑваҫҫӗ. Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчи Хулаҫырминче вара – хӗлле. Кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртрӗ вӑл. Уявран манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова корреспондент хыпарлать. Кӑрлач уйӑхӗнче Хулаҫырми ялӗнче яланах уяв туйӑмӗ хуҫаланать. Сумлӑ хӑнасене кунта авалхи йӗркепе ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илеҫҫӗ. Ай, ӗҫерӗ сӑрине, ай, юрларӗ юррине. Хулаҫырми ялӗ пирки Тутарстанра илтмен ҫын ҫук та пулӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн вӑл илемленсе, хӑтлӑланса, ӳссе пыни куҫ кӗрет. Куншӑн ял ҫыннисем чи малтанах кунта ҫуралса ӳснӗ ентешне, Чӑваш наци конгресӗн президентне Николай Угаслова тав тӑваҫҫӗ. Вӑл тӑрӑшнипе ялта чиркӳ, астӑвӑм комплексӗ, хоккей лапамӗ хута кайнӑ, шкулпа ача пахчине ҫӗнетнӗ. Сирӗнпе паллашнӑшӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Сирӗн ял тӗлӗнмелле хитре. Ҫавӑнта ту ҫине хӑпарса тӑрсан ал тупанӗ ҫинчи пек сирӗн ял. Манӑн ҫавӑнта тӑрса юмахри пек пӗр ҫӗре пуҫтарса сире, сирӗн яла ҫынсемпе пӗрле сумкӑна чиксе хампа пӗрле илсе каяс килчӗ. Сирӗнтен уйрӑлас килмерӗ. Тӗлӗнмелле лайӑх ҫынсем, тӗлӗнмелле хитре тавралӑх. Николай Федорович ҫинчен калас пулсан, вӑл маншӑн НЛО. Аха. Ҫакӑн пек ялта кӑна ҫавӑн пек пултаруллӑ ҫынсем ҫуралма, ҫитӗнме пултараҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Тавах вӗсем пурришӗн, вӗсем ун пек ҫынсем пирӗншӗн тӗслӗх. Несӗлсен культура еткерлӗхне ял ҫыннисем типтерлӗ упранине хӑнасем хӑйсен куҫӗпе курса ӗненчӗҫ. Культура ҫуртӗнче вырӑн тупнӑ сӑнӳкерчӗксемпе, чӑн чӑваш тумӗсемпе тата кил-тӗрӗшре усӑ куракан тӗрлӗ япалапа киленме пултарчӗҫ вӗсем. Николай Угаслов ачалӑхӗпе тата пурнӑҫӗпе паллаштаракан фильма та хапӑлласах йышӑнчӗҫ. Йӗрӗр-ха эсир мӗншӗн йӗретӗр? Аҫурсене вӑрҫа ӑсатмастӑр-ҫке. Кам ачи ку епле маҫтӑр юрлать? Куля вӗт ку, Капра Хветӗр ачи. Укаслӑвӑн-и? Ҫавӑ ҫав. Ку кинона ӗнтӗ пирӗн хальхи пурнӑҫра ӳкернӗ те ҫапах та, ман шутпа, ҫав саманана туртса кӑларнӑ, ҫавӑ сисӗнет. Ӑна ҫынсем хӑйсем те манса кайман-ха. Ӑҫта-тӑр тунсӑх туйӑмӗ те ҫуралать пуль. Ҫын вӗт темле пурнӑҫпа пурӑнсан та хӑй ҫамрӑклӑхне аса илет. Хӑйӗн ҫамрӑклӑхӗ, ҫамрӑк пурнӑҫ вӑл темле ҫитменлӗхре пулсан та илемлӗ пурнӑҫ вӑл. Хӗн-хурӗ пулнӑ пулсан та. Ҫавӑнпа артистсем, ман шутпа, Хулаҫырми артисчӗсем, мӗнле калас, тӗллеве пурнӑҫланӑ. Хулаҫырми ялӗнче чӑн чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче тӗне кӗменнисем те пур. Пурте хӑйсен йӑх-тымарӗсене асра тытнипе палӑраҫҫӗ. Тӑван культурӑна ыттисене те кӑтартас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна Ҫӗпрел район пуҫлӑхӗ Марат Гафаров та палӑртрӗ. Пухӑннисене уявпа саламланӑ май чӑвашлӑха упраса хӑварма тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Тӑван йӑла-йӗркене ҫирӗплетес енӗпе малашне те хастар ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Яла хӑтлӑлатма пулӑшакансене вара уявра Хисеп хучӗсем тата парнесем парса савӑнтарчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Владимир Карсаков. Пӗр кунтах икӗ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Чӑваш театрӗн тата пӗрремӗш чӑваш фильмӗсенче вылянӑ актриса, куҫаруҫӑ, драматург Тани Юн ҫуралнӑранпа 116 ҫул тата театр ҫулталӑкне уҫни. Етӗрнере ҫак пулӑмсене халалланӑ уяв каҫӗ иртрӗ. Сӑр тӑрӑхӗнче пурӑнакансем патне Татьяна Раевская корреспондент ҫитсе килчӗ. Тӑван халӑх культуринче тарӑн йӗр хӑварнӑ хӑюллӑ ӗмӗт-тӗллевлӗ Тани Юн шартлама сивӗ хӗл варринче кӑрлачӑн 28-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Мӑшӑрӗпе Иоаким Степанович Максимов-Кошкинскипе пӗрле вӗсем 20-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче ним ҫукран тенӗ пек чӑваш киностуди туса хума вӑй-хӑват ҫитернӗ. Ҫапла пилӗк ҫулта ултӑ илемлӗ фильм пысӑк экран ҫине кӑларнӑ. Кинокартинсен чапӗ пирӗн ҫӗршывра ҫеҫ мар, Египет, Германи, Америка таранах ҫитет. Репрессин йӗплӗ самани витӗр тухсан та мӗн юлашки кунчченех вӗсем иккӗшӗ те тӑван халӑхшӑн тӑрӑшма пӑрахман. Ак ҫак вырӑнта малтан пулнӑ Валдайӑн шкулӗ. Йывӑҫ ҫурт, икӗ хутлӑ йывӑҫ ҫурт пулнӑ. Тани Юн хӑйӗн пӗрремӗш утӑмсене театр утӑмӗсене ҫак Балтай шкулӗнче пуҫланӑ. Эп хам Тани Юна курман, ӑна астумастӑп. Ну, Чурпай ялӗнче пурӑнакан аслӑ ҫынсем каланӑ тӑрӑх каласа кӑтартма пултаратӑп. Яла пырсассӑн яланах каҫ-кӳлӗм ҫынсемпе калаҫса ларма юратнӑ. Яла тухсассӑн хӑйне питӗ йӗркеллӗ тытнӑ, савӑнӑҫлӑ хӗрарӑм пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра ял тӑрӑхӗнче, Чурпай ялӗнче, Пӗрҫырлан ял тӑрӑхӗнче Тани Юн ятне халь пурте пӗлеҫҫӗ, шкул ачисем пурте пӗлеҫҫӗ ӑна, асрах тытса тӑраҫҫӗ. Паллах, Тани Юн ҫуралнӑ кунче театр ҫулталӑкне уҫни ахальтен мар. Ҫак икӗ пулӑма пӗр кунта ирттерме май килнишӗн савӑннине пӗлтереҫҫӗ етӗрнесем. Театр ҫулталӑкӗ профессиллӗ артистсемшӗн кӑна мар, чун туртнипе сцена ҫине тухакан пиншер ҫыншӑн та пӗлтерӗшлӗ тапхӑр. Паян пирӗн республикӑра патшалӑхӑн тата уйрӑм ҫын тытса тӑракан театрсемпе пӗрлех 43 халӑх театрӗ ӗҫлет. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Асламас халӑх театрӗ те вӗсен шутӗнче. Асламас халӑх театрӗ 31 ҫул лакар ӗнтӗ хӑйӗн. Ахальтен вӑл Асламас клубӗ ҫумӗнче кружок пулнӑ малтан, драм-кружок. Вӑл кӑҫал 65 ҫул тултарать драм-кружокӗ. Халӑх театрне куракансем питӗ кӑмӑл йышӑнаҫҫӗ. Кашнинче ыйтаҫҫӗ курсассӑн, хӑҫан килетӗр тепӗр ҫӗнӗ постановка кӑтартатӑр пире тесех ыйтаҫҫӗ курсассӑн. Ялсенче ытларах камитсем лартма тӑрӑшаҫҫӗ, мӗншӗн тесен ял халӑхӗ камите килӗштерет. Пӗрҫырлансем те 5 ҫул каялла Тани Юн ячӗпе драма кружокӗ йӗркелесе янӑ. Ялти ҫамрӑксем те, шкул ачисем те сцена ҫине хаваспах тухаҫҫӗ. Хальхинче вырӑнти артистсем «Шӑпчӑк килнӗ пахчана» комедин пӗр пайне кӑтартрӗҫ. Ҫырӑр. Мӑн йӗкӗт ферминче чи маттур та ӗҫчен хӗрсем ӗҫлеҫҫӗ те ҫырӑр ҫавӑн пекех. Вӗсем юрлама та, ташлама та питӗ ӑста. Анчах та телейсӗр. Ҫавӑн пекех ҫырӑр. Качча каясшӑн пӗр каччӑ та ҫуккӑ. Пур чухне те комедисем пулмасть. Эпир драма лартрӑмӑр, «Юнланнӑ пӗркенчӗк». Ҫавӑн чухне питӗ халӑх чунне пырса тивмелле вылянӑ пек туйӑнчӗ. Пӑхан та куракансен куҫӗсем шывланаҫҫӗ. Апла пулсан эпир выляма пултартӑмӑр тесе калас килет. Артистсемшӗн чӑнах чи хакли халӑх мӗнле йышӑнни. Халӑх ӑшшӑн йышӑнса илсен, вӗсен чунӗ виттӗр ҫак спектакльсем тухсан, паллах, артистсем хӗпӗртеҫҫӗ. Театр ҫулталӑкӗнче Етӗрнесен тӗллевӗсем пысӑк. Палӑртса хунисем пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫсем чылай-ха теҫҫӗ вӗсем. Ҫулталӑк тӑршшӗпех пирӗн районта питӗ пысӑк мероприятисем палӑртса хунӑ. Вӗсенчен чи паллӑраххисем ӗнтӗ патшалӑх театрӗсем хӑйсен гастроль турӗсемпе района тухса ҫӳрени. Эпир вӗсене пысӑк спектакльсемпе, ҫӗнӗ постановкӑсемпе кӗтетпӗр. Унсӑр пуҫне тата пирӗн Асламас халӑх театрӗ пур. Вӑл та район тӑрӑх гастроль турӗсемпе тухса ҫӳреме палӑртса хунӑ. Тата тепӗр пысӑк мероприяти планра пур-ха ӗнтӗ пирӗн вӑл. Кӑҫал Николай Дмитриевич Мордвинов халӑх артисчӗн фестивальне палӑртса хунӑ. Ҫак фестивале эпир юнашар районсенчи коллективсене кӗтетпӗр тата юнашар регионсенчен, облаҫсенчен театр коллективӗсене хапӑлласа кӗтсе илетпӗр. Театр ҫулталӑкӗнче, паллах, кӑсӑкли нумай пулӗ. Эпир вара сире вӗсем ҫинчен пӗлтерсех тӑрӑпӑр. Пурсӑра та сывлӑх сунса тепре тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.